Sengsara kita mau padam nih. Ini terlampau lama sudah melekat sudah. Kita mau padam dulu, harap-harap boleh hilang lah nih. Siap sudah. Sengsara kita mau padam sebab terlampau lama sudah bersin. Susah mau kasih pada, jadi kita pakai thinner sama kita pakai marker pen balik. Boleh kita mulai sekarang. Let's go. Assalamualaikum, salam damai, apa kabar? Video baru ini hari, kita akan coba jawab soalan brother-brother kita. Dia bilang, bro, bolehkah kasih tahu apa itu ja, apa itu full block? So, saya decide untuk buat video dan explain terms ataupun perkataan-perkataan, jargon words, bahasa-bahasa yang dipakai oleh kita punya player dalam ini industri beta. Jadi, saya ada list begini banyak. Nah, ting. Oh my god! Kita akan coba explain semua hari ini. Jangan lupa membuang masa. Apa membuang masa? Oh, ini bukan majelis mau cakap begitu. Oke, jom. Kita mula dengan ayat pertama. Selalu kena pakai selo. Apa itu selo? Selo. Cellophane itu adalah merujuk kepada ikan yang badan dia tiada warna, nampak warna daging saja, selalunya transparent lah. Nah, itu maksud selo. Kedua, full block. Full block tuh macam nih jangan deh. Full block maksud dia merujuk kepada ikan yang penuh warna di badan. Tapi selalunya tidaklah refer kepada ikan-ikan fancy atau ikan-ikan yang macam dragon. Tapi full block ni merujuk kepada ikan yang memerlukan proses mutasi baru dia jadi full block. Maksud dia full warna dia. Contoh macam ikan koi, ikan candy, ikan nemo, ikan-ikan yang perlukan mutasi baru dia jadi full warna dia. So bila kena panggil full block, maksud dia itu ikan sudah full warna. Tapi maksud full block ni jangan confuse juga. Ada certain orang selo tu juga dikira warna. Ada certain orang selo tu dia tidak kira warna. Jadi sebaiknya kalau bilang full block ini bagi saya lah yang betul-betul warna, tolak warna cellophane. Kalau saya lah. So kalau ada cellophane janganlah panggil full block. Dekat-dekat full block mangkali. Begitu. Ketiga, solid. Solid ini merujuk kepada warna. Warna ikan yang solid. Solid tu macam ni. Macam ni solid. Satu warna saja. Dia tidak warna-warna lain. Solid ini bila orang cakap ikan solid. Ada beberapa jenis solid. Red, kena panggil super red, super black, semua hitam, royal blue, kita ada copper, kita ada platinum white, orange, macam-macam lagi. Solid itu maksudnya warna yang satu warna saya di badan. Solid, metallic. Ini sama juga maksudnya dengan solid tadi, tapi beza dia. Warna dia adalah warna metallic. Warna metallic ini datangnya daripada copper yang berkilat-kilat. Sebab itu copper itu penting kalau mau bikin ikan. Contoh ikan-ikan yang solid metallic adalah platinum white, kalau kamu perasan berkilat badan dia. Copper, of course, royal blue, super gold. Ini ikan-ikan yang solid metallic. Pattern ini, bila orang cakap ikan pattern, maksud dia merujuk kepada corak itu ikan di badan dia. Tapi bila kita bercerita pattern, selalunya merujuk kepada corak yang ada di pertandingan. So, ada lebih kurang 5 kalau tersilap saya. Butterfly, ini nanti saya akan explain di video-video lain apa itu butterfly. Grizzle, triband, marble, dan kita ada B-color, bi-color, B-I, stroke color. Kalau orang bagi tahu, ini ikan pattern. So, maksud dia itu pattern antara salah satu 5 corak, jenis corak. AOC. AOC ini bermaksud any other color. Any other color. AOC ini adalah merujuk kepada terma di dalam pertandingan ikan beta. Kelas AOC maksudnya apa-apa ikan yang tidak boleh main di kelas yang disediakan dalam itu kom. Macam tidak kelas dia masuk di AOC lah. Tapi bergantung juga kepada penganjur. AOC itu kalau definisi dia mau cari ikan-ikan yang unik dari segi pattern dan warna pun boleh jadi AOC. Jadi kalau ada orang jual ikan, dia bilang candy AOC. Maksud dia ini candy, dia punya jenis nih main di kelas AOC. Begitu. Non-solid. Non-solid ini maksudnya yang bukan solid lah. Kalau ada kom, dia buka solid dengan non-solid. Maksudnya solid itu ikan yang satu warna. Non-solid itu apa-apa sajalah ikan yang bukan solid. Begitu. Non-solid itu maksudnya tidak solid, bukan satu warna. Multicolor. Multicolor ini maksudnya pelbagai warna. Kalau kita menggunakan terms dalam pertandingan, multicolor ini dia punya terms lebih define lah, yaitu terdapat lebih daripada 3 warna yang blending. Tahu blender rumah yang ngetkes masuk barang tuh? Kamu imagine 3 warna, kamu kasih campur, kasih blend, terus itu warna jadi begitu. Macam pink, tapi bukan pink. Begitu, blending. So, itu adalah yang the best dalam multicolor punya kelas. Tapi ikan multicolor ini, kalau definisi secara generalnya, dia tidak pakai blending pun boleh. Yang penting dia banyak warna, lebih daripada 3 lah. Itu maksud multicolor. And then, dark
Base ataupun base girl. Maksudnya base warna yang gelap. Base warna tuh di ikan. Maksudnya itu ikan. Warna asas dia warna gelap. Base girl ini base gelap. BASEGLAP. Base gelap digabung jadi base girl. Ini terms yang banyak digunakan di Indonesia dan kita pun pakai. Base girl kita panggil. Contoh, body dia hampir semua warna biru. Pasti memang ada warna-warna lain lah, tapi kebanyakan warna biru. Tukoi, hijau. Terms seterusnya adalah naik warna ataupun pecah warna. Ini terms kita guna untuk ikan-ikan yang baru mau develop warna dia. Kalau naik warna, maksudnya bila orang jual, nah ini ikan boleh naik warna lagi, ini ikan mau naik warna lagi, ini ikan baru mau naik warna. Maksudnya itu ikan boleh mutasi lagi pergi keluar warna-warna yang ada di badan dia. Pecah warna, selalunya ikan bila lahir nih dia ada dua warna, biru ataupun hijau. So bila dia naik pertama macam blue rim, mula-mula dia naik biru habis. Lepas tu kita tunggu dia pecah tuh baru tuh naik putih dia, tinggal rim dia. Mantap. Itu maksud dia pecah warna. Next, form and finish. FNF maksud dia form and finish. Form tu adalah dia punya prestasi. Macam mananya beras dia memflay. Cara keseluruhannya itu. Finish tu adalah sirip dia. Dia punya ekor-ekor. So itu kena panggil FNF. Sepatutnya ini N ni dia jadi begini ben. FNF. Next, caudal, dorsal, anal, ventral. Ini keempat-empat ini adalah merujuk kepada sirip ikan. Cek video saya ada explain apa itu caudal, apa itu dorsal, apa itu anal, apa itu ventral. My name na ovuvuan enye tuan ubem osas. Orang selalu cakap breed ataupun breeding. Breed atau breeding itu maksudnya kita kasih mengawan, kita menternak ataupun kita kasih kawin supaya lahir anak. Ini kan boleh breed, ready breed, apa breeding. Ini semua maksudnya kita menternak, mengawan. HM, HMPK, DTHM, DTPK, CT. Ini adalah merujuk kepada jenis ekor ikan. Half moon kan yang besar sirip dia. Sangat-sangat besar sirip dia, itu half moon. Kalau HMPK ni macam HM juga, beza dia punya sirip kecil begini. Dia tidak kecil, ini pun kecil, ini pun kecil. HMPK juga dikenali sebagai, selalu juga orang cakap plakat, sama lah itu. Tapi kalau ikut betul, ekor plakat dengan half moon plakat lain. Tapi terms kita selalu pakai, lebih kurang sama lah. DTHM ni, HM tu maksudnya half moon, DT tu maksudnya double tail. Double tail berarti ekor dia double. Jenis-jenis ekor double yang macam begini. Begini. Dia ada macam bentuk love. Dua ekor dia di belakang. Ekor belakang ni ya. DTHM berarti double tail half moon. Berarti yang besar lah kan. Kalau DTPK maksudnya double tail yang ekor kecil. Plakat. CT maksudnya crown tail. Ikan yang macam pangrok tuh begini. Begitu. Rock dia punya sirip. Itu crown tail. Oke guys, mari kita cek update ini ikan. Ini 1 minggu lalu, kata silap saya. 1 minggu lalu kita groom di dalam sini. Ini kita grooming untuk size dia. Kalau kamu masih ingat, satunya 2 minggu. Tapi 1 minggu kita cek dulu apa result dia. Kalau yang belum tengok tuh video grooming, jangan lupa tengok. Kamu ingat lagi kah time dia di video sebelum nih? Macam mana size dia di tangan saya? Kecil kan? Kalau saya rasa besar sudah nih. Tapi kita kasih cukup 2 minggu. Baru kita kasih banding dia dengan adik-beradik dia yang sama size sebelum nih. Split ventral. Ventral tu adalah yang janggut ikan tu. Ini mata dia, sini kan ada sirip dia 2 kiri kanan. Split maksudnya ini tebalah 2 atau tebalah 3. Itu maksudnya split. Begitu. Sepatutnya dia tidak split tapi dia jadi split. Crossbreed. Crossbreed maksudnya kawin silang. Kawin 2 jenis yang berlainan ataupun kawin dari 2 induk yang tidak kaitan darah. Bukan dari mama pergi bapa atau bukan adik-beradik. Inbreed. Inbreed maksudnya perkawinan satu darah. Mama pergi anak, bapak pergi anak ataupun adik-beradik. Kutu air, infosuria, microworm, bloodworm, jentik-jentik. Ini semua nih adalah makanan ikan hidup. Termasuklah BBS, baby brine shrimp. Bila kamu dengar nih semua, sudah itu adalah jenis makanan hidup. Ketapang. Ketapang itu adalah daun daripada pokok ketapang. Inilah yang famous dalam penternak-penternak ataupun pemain ikan laga. Inilah daun yang kita pakai untuk menjaga ikan kita dan juga membantu menaikkan warna dengan cepat. So, bila orang cakap ketapang, apa itu? Oh, daun. Ya, daun dari pokok ketapang. Ja ataupun orang panggil jaring.
Jarrang. Bukan jaring-jaring ini nah, bukan ini bukan jaring. Ja tuh maksud dia dalam bahasa beta, ja tuh maksud dia ikan yang dari anak sudah mau capai usia dewasa yang masih di dalam community tank, kita mau kasih asing-asing dia di dalam botol-botol berasingan supaya dia tidak bergigit dan dia cepat membesar dan ekor dia develop dengan besar. Ini ikan-ikan di sini lebih kurang sebulan daripada sekarang. Kalau dia punya prestasi oke, kita akan mula ja dia. Apa maksud dia ja? Kita akan mula ambil itu ikan sana, jantan kita akan kasih masuk di dalam sini. Nah, ini maksud dia ja, jaring. Ada orang guna botol mineral, ada orang guna botol kaca, depends. So itu jaring nama dia. Tank. T-A-N-K. Tank ini adalah bekas ataupun tempat kita simpan ikan. Kalau dia bilang breeding tank berarti bekas untuk breeding. Size that depends lah, ada kecil ada besar. Beta tank, oke, berarti tempat simpan ikan. Ada yang macam begini, ini tank nama dia, oke. Dia boleh plastik, dia boleh juga kaca. Ada juga orang panggil topless tank, ataupun topless saya kena panggil. Topless tuh maksud dia itu tempat simpan ikan laga yang di plastik, balangkui, tutup merah. Itu kena panggil topless. So kalau orang cakap topless, apa ini topless? Jangan bingung. Dia lah itu yang di kom kamu selalu nampak tuh. Kadang-kadang ada jenis yang ada diamond 4, ada yang ada garis di belakang. Paling bagus untuk pakai untuk beta adalah yang 4 segi, bukan yang bulat. Yang bulat kayak cantik nampak, 4 segi cantik. Lebih mahal. Fillet. Apa orang bilang fillet? Apa itu fillet? Fillet itu maksud dia kita kasih fillet itu ikan. Cik, begitu. Cik, begitu. Cik, begitu. Fillet ini bila dia begitu, wah, kalau orang terus dia kasih tagap begini. Kalau ini ikan laga terus dia kembang di sini, terus dia buka semua sirip dia. Itulah fillet. Junior, regular ataupun anak. Apa maksud dia ini? Ini merujuk kepada size itu ikan. Kalau dia bilang regular, maksud dia size besar lah, sudah size dewasa, besar sudah. Sekurang-kurangnya 3.5 cm ke atas. Kalau junior 3.5 cm ke bawah. Kalau anak nih 3.0 cm ke bawah. Kalau saya F1, F2, F3, F4 dan macam-macam lagi sampai F berapa. F1, F2, F3, F4 maksud dia itu adalah anak generasi pertama. Kalau F1, F2 anak generasi kedua, F3 anak generasi ketiga, keempat, kelima, keenam. Ini kita akan buat satu video untuk induk maksud dia kita punya ikan yang untuk breed, satu betina, satu jantan, male dan female. Kita panggil indukan, jantan dan betina. White spot, velvet, drop sea ataupun sisik nanas. Kalau kamu dengar orang cakap begini, ini maksud dia kalau dia bilang white spot ataupun velvet, drop sea, sisik nanas ataupun fungus, ini semua adalah sakit penyakit ikan. So kalau dia cakap begitu berarti itu ikan kena sakit lah. Banyak lagi nih, penat saya mau baca. Kita skip yang lain, nanti yang lain tuh nanti terlalu panjang nih video. Komen saya di bawah apalagi yang mau tahu, nanti saya explain. Pasal terlalu panjang sudah nih saya explain dan saya pun penat mau bercakap. And then last, grooming. Ini kan mau groom ataupun boleh grooming. Apa itu groom? Groom maksud dia, cek video saya sebelum nih. Apa itu grooming? Ada saya kasih tahu tuh. Grooming tuh adalah kita mau mendandan, mau mencantikkan nih ikan sampai jadi yang kita mau, rupa dia. Itu maksud grooming. Oke guys, itu saja. Terlalu panjang kita punya video. Tengok sana tuh, matahari pun sudah mau masuk pukul 6 sudah nih. Oke. Jadi sampai sini saya video kita. Nanti kita sambung lagi. Jangan lupa apa video kamu mau next, komen di bawah. Kita akan coba usahakan. Yang paling penting tolong subscribe supaya bikin semangat dan kasih share. Thank you guys.